नुंगसिरबे चिलिनाउसिंग ngasi aina tahanjagadaru wari asi matai manawgi maramda yamna kanu warini minute ahum mari khatang kaithoga puning changna tabiyu wari adu desini nongma aigi nupi ga aiga karigamba maram amagidamak khatnarami aikhoi ani gi marakta kaunaramde wa hainaramde nongthin numit chuppa aikhoi ani aman amada wa hainaramde tumin lainarami numidangi matam oiraklei tumbagi matam yorakpana aikhoi animak kaada changlami phamungi kachin amadana mahangna tumkhre aduga phamungi kachin amadana aina tumle aduga aikhoi animak tumba yadabana maram oiraga tharo maro adum onaduna lerami maramdi aisu tumningba faude aduga masu tumningba faude adubu ahing adu thengjilaklei ahingi pung ani ahum tasilaklei aihak ising thangninglakpadagi haugatuna filter dagi ising glass ma paiduna laurami aini ising adu laurba matungda ising adu thakke haiduna sofa da phamba matamda aigi nupi adu aigi mangda leplammi aduga aingonda munne yanglaklammi aina ikhang hauduna asumna mahapu uba aduda ai angakpam faurami adubu aina mangonda karigi nang aingondi yanglaklibano haina hangkhite maramdi aikhoi ani wa ngangnadaba haibadi kaunadabana maram oiraga aina glass adu khunna paiduna thakke haiduna chinbal fawba thangatpa matamda mahagna glass adu aigi khuttagi mahausagumna munkhirami aduga hairaklammi yengbiyo khatnakhre chainakhre ngangnakhre adubu kaidaunungda aigi nungaibabu nahakna aingondagi munbikhiganu aigi nungaijaba aigi thamoina penjaba thabuk-singbu nahakna aingondagi munbikhiganu masigi wahaising asi taba matamda ai adukki mating ngaklammi adugi matungda aina mahangonda hanglammi aina nangi karamba nungaibu munkrabano aina nahaki thamoina pamjaba thabukku matau karamna mulliba asumna mahangonda hanglammi wa khara haina khibatani ngangna khibatani karamba nungaiba aina nahakondagi munkrabage matamaduda aigi nupina aingonda hairagi nahak khangbra nahak po aina ising pithakjaba matamda aingonda kayagi matik nungaijaba aduga aingonda kayagi matik shanti phangba masitanatana nahaki thabak khudingmak aina tawbu matamda adukki matik thamoina penjabaga loirana nungaiba asukki matik phaujai aina nahangonda hairibasini nahak nasana ising thakpa yaroi ai leiringai matamda oiningbo oirabasu khannakhrabasu chainakhrabasu nahang naibu phubikhrabasu ngangbikhrabasu ai leiringai matamda nahakna ising thakpa kaidonungde yaroi aina matam khudingmakta nahakpu ising pithakani aduga loinana thabuk kayama nahaki aina thawai yauna harauna thamoisina penjana nahakkidamak tawjagani aigi nupigi asigumlaba wahai kaya asina aigi asabu khudingmak adu khangtat khirami amasung khanghaudana aina haugatlaga mahakpu chetna konsilammi mahaknasu asabu khudingmak tokthokduna aibu konsilammi aduga hairaglammi nahak khangbra ai nahangonda sawba ngamdiye ainasu mahangonda haiki mahaki makok adu chuptuna aisu nahangonda kuina sawba ngamde adubu nakhoi khangbra ngasidi masigi thodok asi chahi 5 sujilakle chahi 5 gi matung asida aina kariguma matamda ising thangninglakpa matamda ai itom ta hugatli ising thaknabagi damak filter gi manakta changsinduna ising thaknabagi damak glass adude ising laurami ising laurba matungda aina sofa da famduna ising adu thakke haina tawrukpa matamda phaklangda theliba aigi nupi gi photo madubu ururaga thamoi sikaina makhol thokna o khongna kaplami aigi leikhidrbi nupi asigi photo ururaga thamoi se dukki mati kaiki oh ngasi di maha aigi nakta leitredo asumna khalladuna thamoi kaina kapki ngasi di aigi nakta leitredo dunya asibu thadoktuna chatkre hairambani aingonda nahak nasana ising thakpa yaroi aina leiringai gi matamda amasung nahaki thabak khudingmak aigi thamoina dukki matik penjai amasung harau baga loinana thamoi asina nahakku adukki matik nungsijai
ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯕ ꯏꯆꯤꯜ ꯏꯅꯥꯎꯁꯤꯡ ꯃꯇꯩ ꯃꯅꯥꯎꯒꯤ ꯃꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯑꯜꯂꯥꯍꯅ ꯑꯗꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯁꯦꯝꯕꯤꯕꯅꯤ ꯃꯗꯨꯕꯨ ꯈꯪꯕꯒꯤ ꯃꯊꯧꯅꯤ ꯑꯃꯅ ꯑꯃꯒꯤꯗꯃꯛ ꯍꯤꯡꯕ ꯑꯃꯅ ꯑꯃꯒꯤꯗꯃꯛ ꯁꯤꯕ ꯃꯁꯤꯅꯤ ꯃꯊꯧ ꯇꯥꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤ ꯃꯇꯩ ꯃꯅꯥꯎꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯊꯤꯕꯗꯤ ꯃꯁꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯈꯪꯕ ꯉꯝꯗꯦ ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇꯒꯤ ꯀꯥꯏꯅꯗ꯭ꯔꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯁꯤꯈꯤꯕ ꯑꯣꯏꯕ ꯌꯥꯏ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗꯒꯤ ꯂꯥꯞꯈꯤꯕ ꯑꯣꯏꯕ ꯌꯥꯏ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗꯇ ꯈꯪꯕ ꯉꯝꯃꯤ ꯑꯃꯅ ꯑꯃꯒꯤꯗꯃꯛ ꯀꯌꯥꯒꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯔꯨ ꯑꯣꯏꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯇꯩ ꯃꯅꯥꯎ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯝꯂꯕ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯇꯩ ꯃꯅꯥꯎ ꯑꯁꯣꯏ ꯑꯔꯥꯟ ꯀꯌꯥ ꯉꯥꯛꯃꯤꯟꯅꯔꯝꯂꯕ ꯑꯁꯥꯎꯕꯕꯨ ꯂꯣꯠꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯊꯝꯂꯒ ꯃꯥꯡꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯧꯕꯤꯔꯝꯂꯕ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯕ ꯇꯥꯔꯕꯗꯤ ꯃꯇꯩ ꯃꯅꯥꯎ ꯑꯅꯤ ꯀꯌꯥ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯍꯤꯡꯃꯤꯟꯅꯔꯝꯕ ꯌꯥꯏ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯕ ꯏꯆꯤꯜ ꯏꯅꯥꯎꯁꯤꯡ ꯑꯇꯦꯟꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯈꯔꯗꯤ ꯈꯪꯂꯝꯕ ꯌꯥꯏ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯩꯅ ꯈꯟꯖꯩ ꯑꯜꯂꯥꯍ ꯇꯥꯂꯥꯅ ꯃꯇꯩ ꯃꯅꯥꯎ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯄꯨ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯄꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯆꯥꯟꯅꯅ ꯂꯩꯕꯒꯤ ꯄꯥꯡꯒꯜ ꯑꯗꯨ ꯄꯤꯅꯕꯤꯕ ꯑꯣꯏꯁꯅꯨ